Iya, gore Bapak. Sengaja saya pagora-goraki supaya de' tacakkaruddu. Iya. Ini ada teknik. Ya, perlu tu kita magguru-guru. Ya. Jadi, pertanyaan saya, tege wettu de' natanro-tanroangi Puangnge, Bapak Ibu? Berarti jawabannya adalah sininna wettue natanro-tanroangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa demikian, Bapak Ibu? Magi ero wettue? Nasaba iyatu wettu, Bapak Ibu, dalam aktivitas kita itu sangat penting. Makanya makkedai anre gurutta, narekko engka iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala natanra-tanrangi nasibawai makhluk ciptaan, pada-padanna iyaro wettue, waktu itu tidak nampak. Saya ulang kembali, bara masumangat-sumangat toi. Yako masumangat ki tu, masumangat tokki di macceramah. Iye, yako cakkadoki, lebbi pa cakkadona idi pacceramah. Iye. Jadi, uling fimeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iye. Magi wolingngi supaya sininna tomatoakki iyaro denre maccaritae, iye de' nasempa mabbere selleng, ulangi fema, sarekkoammengngi de' tamadosa. Iye. Apa hukum daripada menjawab salam itu, Bapak Ibu? Itu adalah hukumnya wajib. Iye, jadi jangan sampai anu cedde, iye, itu kita bisa mendapatkan dosa ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Alhamdulillah, pada laoni mi teppaja sifatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyatu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala de'na paja tuli patabbello-belloangngi pappenyamenna lao ri pada idi atae. Sampai saat ini, iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala de'na cau. Iye, tuli merengngi atanna, tuli patabbello-belloangngi atanna, begitu banyak kenikmatan. Gangkanna makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafuada ri lalenna Akorangnge, makkeda, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna," tafala iye. "Inna a'toina kal kausar." Tafala maneng tu? Apa mage sura kaminang maponco? Iye. "Inna a'toina kal kausar." Mesti tafala. Naiyakia mungkin barangkali kita tidak tahu dari segi maknanya. Iye, de' issengngi battuanna, tapi tafala. Iye. Aga bettuanna makkeda, "Inna a'toina kal kausar." Inna, sesungguhnya. "A'toina kal kausar." Kami telah memberikan kepada kamu, niga iwereng? Muhammad beserta umatnya. "Inna a'toina kal kausar." Al Kausar. Jadi, iwerengngi Nabitta, iyanaritu Al Kausar. Aga yaseng Al Kausar? Mappebali anre gurutta ri lalenna tafsir Al Bagawi, makkeda yaseng Al Kausar, iyanaritu al khairu al kasir. Iyanaritu pappenyameng maega. Terbukti. Iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala de' nacau, bahkan makkeda anre gurutta, iyatu pappenyamenna Puangnge, iya engkae nabbereng, "Walam yaqta'ha ankum bitaksiri wal ma'asi." Aga bettuanna makkeda de' nengka napettu. Iye. Iyatu pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walam yaqta ankum bitaksiri." De' nengka nappettu lao ri atae, namoni iyaro atae, bittaqsiri, rigau engkana penuh yang namanya kekurangan. Jauh dari kata sempurna, naseng Puang tette'ko uwereng. Tetap diberikan kenikmatan. Wal ma'asi, meskipun seorang hamba, namoni iyaro atae rigau engkana madosa. Iye, tette'i iwereng pappenyameng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya mudah-mudahan sininna pappenyameng iye engke nabbereang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya, mudah-mudahan tuli engka ifake untuk bagaimana mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarekkoammeng engkaki mancaji ata, ata tongeng-tongeng ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat nennia mappassalama masse lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Majiddi tamilo passu isammetta. Beberapa masjid saya lihat narekko engkaki massalawa, Bapak Ibu, diwissengi makkeda massalawa ge ku lalenna atinna. Iye, bahkan banyak nabi melo mancaji umma'na nabitta. Iye, melo mancaji umma'na nabitta, naiki dena cocok. Kita harus bangga. Iye, kita harus bangga nasaba magai engkaki mancaji umma'na nabitta. Makanya ketika irampe-rampe asenna nabitta, tidak lama lagi kita melaksanakan wettunna maulid. Iya. Maka de namarigangga tapessu-pessui sammetta. Apa yaku maccerita, wah, luar biasa. Namo 3 jam. Iya. Bahkan namo wettu sempajang nalupa itu. Isurini massalawa maderri. Wede kasi namelo pessui sammenna. Hadirin Bapak Ibu. Jadi de itu namarigaga. Apa jangan sampai kita tergolong nasa nabitta orang yang kikir. Orang yang kikir itu dena, tena itu makkeda dena pessu orang peranna, tapi orang yang kikir itu nasa nabitta, iteppi asenna nabitta, nayakia tidak sadar kita bersalawat. Iteppi asenna nabitta, yengkalinga asenna nabitta, de to massalawa. Dalam satu riwayat dikatakan, dalam riwayat Imam At-Tirmizi, beliau, Nabi mengatakan, "Inna aulan nasi biyaumil qiyamah." Orang yang paling dekat, tau engkai macawe matu ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata Nabi, iya, iyanaritu aksaruhum alayya. Tau engkai pamegai ritu salawatna lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebelum saya lanjut, ya, meloka kita bersalawat dulu sebelum saya lanjut. Iya, salawatnya Jibril. Tafala, iya. Iya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Iya. Apa mage ini turu ko to massalawa, itu hati tenang, cocok naseng Puangnge, narekko melo tenang atitta, engka laloki massikir. Berzikir kita, massikirki. Salawat itu bagian daripada zikir. Fekkoigi carana turu maringerraki ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba narampeng Ade Gurutta dalam kitab Al-Manhajus Sawi, beliau mengungkapkan makkeda itu tuli engkai massalawa Bapak Ibu dua nalolongeng. Dua appalanna nalolongeng tau engkai massalawa. Yang pertama, Iyanaritu rianggai beribadah, makkasiya ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menjalankan perintah Allah, aga naseng Puang makkeda, "Innallaha wa malaikatahu." Sesungguhnya, innallaha, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatahu. Beserta dengan bala tentaranya malaikat engka ritu massalawa. Piko bicarana narampe anre gurutta dalam satu kitab, salawatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ro lao ri ale malebbina Nabitta berupa pammase. Pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, pekkoki salawatna malaikae. Salawat malaikat itu, iyanaritu dalam bentuk doa nillo doangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, iya, engkaki massalawa. Karena itu dinilai ibadah ri sesena Puang. Kemudian yang kedua, appalanna lolona tau engkai massalawa iyanaritu membuat hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahagia. Nasaba mage tuli engka nateppu, tuli iteppu asenna. Makkotoro idi rupa tau narekko engka tau tuli teppu asetta, maka itu salah satu tanda cintanya kepada kita. Magai? Nasaba tuli nateppuki, Bapak Ibu hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Makanya, narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu riwayat, maka dakhala Nuaimun. Iyaro sahabatna Nabitta ritella Nuaim, ya, dakhala Nuaimul jannah, muttama ri lalenna suruga. Fahuwa yadhak, rigau engkana tuli macawa. Mage demikian? Nasaba magai? Iye, tuli engkai massalawa. Tuli engkai massalawa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya itu dua nalolong appalang. Makanya Bapak Ibu, mari kita isi waktu-waktu kita yang kosong untuk senantiasa bersalawat. Makanya makkeda anre gurutta Sayyid Bakri bin Sayyid Muhammad dalam satu kitab Kifayatul Atqiya, makkeda itu panrita, "Aktsiru minas shalah." Pamegeri itu salawat, perbanyak bersalawat. Fa inna shalata, majeppunna itu salawat, tukfaru dzambu, engkai naddampengi dosata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Igau engkata nasaba iye barakka'na tuli massalawat ki lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya jangan pandang enteng yasengnge salawat, Bapak Ibu. Bahkan dalam satu riwayat Anas bin Malik, engka sahabat ifattama ri lalenna suruga barakka'na salawatna. Iye. Makkedai, an Anas ibn Malik anna rajulan, engka seddi burane, sa'alan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, makkutana lao ri ale malebbina Nabitta. Aga pakkutanana ye bapak burane? Makkeda, "Matas sa'ah? Matas sa'ah ya Rasulullah?" Uppanna naseng kama lino? Hi. Bahagia pakkutanana. Apa nakkutanani kama lino? Yapo di de'topa nengka kasi. De'topa nengka wengkalinga makkeda makkutana, "He, kapan itu kamat dunia?" Kama lino, de'topa nengka wengkalinga. Bahkan de'topa nengka wengkalinga makkeda upakkurea mate. Iya mo turunna Puang makkeda, "Mudah-mudahan tuli iwerengnga kasi anyameng-nyameng ri sesena Puangnge." Mudah-mudahan. Iya. Iya sahabat makkutana, "Matas sa'ah, uppanna naseng kama lino?" Nah, ero Nabitta mappebali lao ri seddie sahabat makkeda, "Eh sahabat, ma a'dadta laha, aga je mupassadia? Aga mupassadia gangkanna materruko naseng makkutanangi uppanna kama lino?" Iye. Makkedai iyaro sahaba'e, "Eh surona Allah Ta'ala, ma a'dadtu laha min kasiratin, min kasiri sholatin, kemudian wala saumin, wala sadaqatin." Aga pappebalinna ero sahaba'e, makkeda, "Eh surona Allah Ta'ala, de'gaga upassadia makkada mega sempajakku. Tidak banyak sholat saya. De'tona mega makkada wala saum, de'tona mega puasaku. Wala sadaqatin, de'tona mega passidekkaku." Gangkanna ero Nabitta hera. Hi, aga je tu pale mupassadia? Magi materru ladde makkutananni kama lino, tidak ada yang Anda siapkan. Makkeda ero sahaba'e, "Walakinni, eh surona Allah Ta'ala, uhibbullaha wa rasulah, iyaro kasi iya upoji Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulah, upoji toi surona Allah Ta'ala dengan memperbanyak salawat, makkeda Nabitta, "Anta ma'a man ahbabta." Iko namatu ipaddeppungeng ri assureng-rinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, to engkae tuli muteppu. Niga iyaro? Iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dalam satu riwayat, makkeda Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Aga bettuanna makkeda, "Man ahabbani," nigi-nigi tau pojika, termasuk tanda kecintaan kepada Nabi. Makkeda anre gurutta Profesor Farid Wajedi, pimpinan Pondok Pesantren DDI Mangkoso, beliau mengungkapkan bahwa termasuk tanda kecintaan kepada Nabi, narekko engka iteppi asenna Nabitta, tuli engkaki massalawa, maka itu tanda-tandanya wedding, ya, iparessa aleta bahwa kita cinta kepada Rasulullah, nasaba iteppi asenna Nabitta, engkaki tuli massalawa, kana ma'i fil jannah, muttamaki matu ri laleng surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku, enrengnge silessureng malebbiku engka riamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Iye, tenri sedding makkoro wettu la jokka. Waktu semakin berputar. Iye, engka siki muttamai ri lalenna bulan apa yang namanya ini? Bulan? Iye, ero malengngoe pasti kalender Masehi. Nasaba ko ngaseng kalender Hijriah, Ustaz, dena malengngo. Iye, kita memasuki dalam, iye, bulan Safar. Iye, kita berada di penghujung. Iye, 24 kapang. Iye. Iyaro wettu itu lima putra, macawe si issang. Iye, ade tomi lo nonno. Iye. Engka mana kede macawe siki naseng, Ustaz. Iye. Alhamdulillah, saya bersyukur, afa magai, iye, napanna tama di tim Armada Safari, salat berjamaah. Saya mega pasti makkutana naseng ustaz baru. Iye, tenatoka ustaz baru, Bapak Ibu. Saya ini dulu, saya tukang azannya Safari. Mabiccu mopi ro iya, tuli mabbanga ko Safaritta. Salat Safari berjamaah Kabupaten Sidrap. Iye, mabiccu mopa. Kemudian lanjut, waggurui kasi imam. Sehingga pada saat itu sudah bisa imam, maderri sika imam, ampenang si soro-sorong Pak Imam. Iye, iro Pak Imam, iye, gurukku. Iye, yang kedua teman saya, satu letting dengan saya. Iye, saya banyak berguru sama beliau. Iye, de wisseng makkeda kulle alena imam pale, makanya kale, iye, makanya sisoro-soro tu, apa itu nonre, dua nonre tau sisoro-sorong. Yang pertama, siruntu tau accae, pada tau acca. Maderri tu sisoro-sorong. Yang kedua, siruntu, iye, apa magi de na melo manasa, dia bisa ma kada mu ya, de tu bisa pikuni bale, anu pakuni ro. Iye. Dua tu nonre tu sisoro-sorong, Bapak Ibu. Makanya tadi saya memuliakan gurutta, karena guru saya masih selek itu, apalagi minreki macceramah, ini sangat luar biasa. Apa magi pada-pada kapang ceramah. Iya, apalagi kita semua ini sering, apa namanya, sering mendengarkan yang namanya ceramah. Jadi tinggal bagaimana kita aplikasikan, apa itu waktu Bapak Ibu selalu, iya, selalu, apa namanya, berjalan. Makanya makkeda anre gurutta Ibnu Abbas, makkeda purana pada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Nikmatani maghbunun fihima katsirun minan nas." Aga bettuanna makkeda nikmatani, engka dua pappenyameng. Ada dua nikmat. Maghbunun fihima katsirun minan nas. Iya mega rupa tau takkalupa. Iya maderri rupa tau de najampangi iyaro pappenyamengnge. Bahkan dia lupa. Dia tidak perhatikan kedua nikmat itu. Tega iyaro naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yang pertama iyanatu nikmat kesehatan. Nikmat as-sihha. Yang kedua, iyanaritu wal faragh. Iyanaritu pappenyameng wettu, engkae nabberea Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu, tabe, kenikmatan hidup yang paling nikmat, iyanaritu adisingeng watakkale. Iya, kenikmatan yang paling besar iyanaritu nikmat kesehatan. Apa degaga gunana, degaga angke'na seddie waramparang, Bapak Ibu, iya engkae tabolai makkokkoangnge narekko malasaki. Apa magai? Iyaro ko to malasa siddi bang inawa-nawai. Pekkogi carata madising. Sehingga segala hal ketika kita sakit, yaggangkang ulleng, leleki mabbura, massanro untuk magai supaya kita sehat. Engkaki madising. Tapi sisenna matu iyerengngi adisingeng, takkalupai. Tegere. Iya, engka tu tau. Naseng, tobana naseng. Tobana kasi. Yako naseng matu, nawerekka nyameng-nyameng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah naseng tobana, lisuna tamana masigi'e, sisenna iwereng pappenyameng, ireng kesehatan, disembuhkan oleh Allah. Dena jellingi masigi'e. Nauzubillahi min dzalik. Sininna tomatoa malebbiku, anrangi sesar malebbiku, engkani masero Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya segala sesuatu itu malomo. Narekko engkaki madising, niyakia liwa ressanna sininna sewa-sewae, narekko riga engkata malasa. Makanya perlu diperhatikan, iya, perlu kita perhatikan yang namanya kesehatan. Makanya salah satu peneliti Inggris, seorang filosof mengatakan, jika dengan memperoleh pengetahuan malah merusak kesehatan kita, maka kita bekerja untuk hal yang tidak berguna. Degaga naseng gunana karena kenapa? Assele'na masemmaki. Assele'na malasaki, Bapak Ibu. Ini tuh makkeda anre gurutta Imam Syafi'i, kesehatan adalah mahkota. Mahkota yang diberikan oleh tiap orang-orang yang sehat. Naiki diitai. Dan hanya mampu dilihat oleh orang-orang sakit. Makanya, narekko engka te masemmeng malasai, tuli nafikriki pekkoi kasi carana. Iyaro madising, Bapak Ibu, nasaba mangiwa solina yaseng adisi-disingeng. Makanya kita perlu bersyukur. Nasaba magi naweremopi adisi-disingeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan Safar ini. Berarti iya, nasserimoki tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bertebar, untuk berbuat kebaikan di dunia ini. Jadi, narekko nawerengngi adisi-disingeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu menandakan bahwa iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya, masih memberikan kesempatan kepada kita, masih membuka, iya, kepada kita kesempatan untuk senantiasa fekkogi berbuat baik. Tiap-tiap waktu kita berbuat baik ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala atau ri padatta ripancaji, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Inilah yang pertama. Iya, nikmat kesehatan. Kemudian yang kedua, iyanaritu wal farq. Aga yaseng wal farq? Pappenyameng wettu. Nikmat waktu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya parelluki makkalitutu ri tujunna wettu. Coba gere tabukka Qurangnge, Bapak Ibu. Nanti ketika kita kembali, tabukka maneng Qurangnge. Nanti kita menemukan di situ ternyata waktu itu sangat luar biasa. Magai nasaba degaga wettu de natanro-tanroang Puangnge. Iya. Sebelum masuk waktu subuh, waktu aga senna? Iyaro sebelumna tama subuh. Tahajud, fajar. Waktu fajar. Iya, fajar. Sebelum masuk waktu fajar, Allah sudah berjanji. Aga naseng Puangnge? Wal fajri. Tafala tu? Wal fajri. Demi waktu fajar, berarti waktu fajarengnge natanro-tanro memang Puangnge. Kemudian setelah masuk waktu fajar, aga si muttamaki si waktu subuh. Tafala si makkeda Puangnge wassubhi. Demi waktu subuh, natanro-tanro si. Iya. Allah sudah berjanji dengan waktu subuh. Sebelum muttama wettu loroe, aga wettu aga senna? Iya, gore Bapak. Sengaja saya pagora-goraki supaya de' tacakkaruddu. Iya. Ini ada teknik. Ya, perlu tuh kita magguru-guru. Ya. Jadi, tadi wadduha. Jadi, makkeda Puangnge wadduha, demi waktu duha. Natanro-tanro si Puangnge demi waktu duha. Iya. Kemudian masuk waktu siang, makkeda Puangnge wan nahari, demi waktu siang. Eppani? Iya. Demi taperhatikan. Kemudian masuk waktu asar, makkeda si Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala wal asri. Demi waktu asar, natanro-tanro si Puangnge. Luar biasa. Ha, kemudian setelah masuk waktu asar, tama si waktu aga? Magaribi, magala-gala, gora ibu e. Semangat iwita. Iya. Ya. Wal laili. Makkeda si Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal laili, demi waktu malam. Pertanyaan saya, tege wettu de' natanro-tanroangngi Puangnge, Bapak Ibu? Berarti jawabannya adalah sininna wettue natanro-tanroangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa demikian, Bapak Ibu? Magi ero wettue? Nasaba iyatu wettu, Bapak Ibu, dalam aktivitas kita itu sangat penting. Makanya makkedai anre gurutta, narekko engka iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala natanro-tanroangngi nasibawai makhluk ciptaan, pada-padanna iyaro wettue, waktu itu tidak nampak. Iyaro wettu de' itai. Nekiya sangat besar pengaruhnya di kehidupan kita. Makanya makkeda anre gurutta, engka dua kejadian ri lalenna iyaro wettu ijama. Yang pertama, immagi iyaro wettutta ipake untuk bagaimana makkeguna dengan baik. Ipake untuk massompa, makkasiwiang ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyarega yang kedua, immagi iyaro wettutta ipake untuk senantiasa engkaki dorakai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dua itu, ya, dua aktivitas yang kita kerjakan. Apakah kita gunakan waktu itu dengan baik, atau sebaliknya, waktu itu kita gunakan atau waktu itu kita lalaikan ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sangat penting, Bapak Ibu. Makanya narampe anre gurutta dalam satu riwayat Imam At-Tirmizi, pada to narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "La tazulu qadama abdi yaumal qiyamah hatta yus'al an umrihi fima afna." Aga bettuanna makkeda, "La tazulu qadama abdin"? De'na kedo ajena ana' pona Adam gangka ritanai matu fakkutana, aga ro fakkutana? An umrihi fima afna, mufakkeguna aga iro wettutta. Umur. Kenapa ditanya terkait dengan umur? Nasaba itu umur persoalan waktu yang diberikan oleh Allah. Makanya ditanya. Makkeda mupakkeguna aga ro wettummu ri wettu tuo ri lino, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Makanya kita mengingat werekkadanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita jadikan motivasi, makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un." Bettuanna, apakah kamu tidak mengira? Apakah kamu mengira, makkeda iro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, anna khalaqnakum abathan? Allah ciptakan Anda untuk bermain di dunia. Tasang ammai aleta napancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk maccule-cule ri lino. Makanya sambungan ayat, "Wa annakum ilaina la turja'un." Jangan sampai Anda menganggap bahwa de' ifalisuki, kita tidak menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, salah satu tanda itu adalah kematian. Kematian adalah pappakainga bahwa manusia itu akan kembali. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tungke-tungke anu makkinyawae musti lele. Iye, ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba itu amatengnge, Bapak Ibu. Iye. Al mautu babun wa kullun nasi dakhiluha. Yaitu amatengengnge siddi pintu musti nola maneng sininna anu makkinyawae. Iya, wa kullun nasi dakhiluha. Setiap manusia itu akan kembali. Jadi sebelum kita kembali, makanya makkedai Anre Gurutta Hisham bin Malik, "Al-kayyisu man dana nafsahu." Aga bettuanna orang yang cerdas, sikanja-kanjana tau, tau engkae senantiasa dana nafsahu, bilangi alena, menghitung-hitung dirinya. Orang yang senantiasa mengintrospeksi diri, bilang-bilang alena makkeda de toga kasi namatane amala majaku dibanding amala madecekku, sehingga ketika punya pemikiran seperti itu akan muncul satu motivasi di lalenna ero watakkaleta untuk bagaimana senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amila lima ba'dal maut, naseng Anre Gurutta engkai passadiai alena. Iye, riolo de'napa lele ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya onrong lino iyewe, onrong taneng-tanengeng. Iye, menanam, dan insya Allah kita agi-agi tataneng musti taduppa. Iye, narekko narampini wettunna, engkani tu matu manyameng-nyamengi aga pura tataneng, makkotoro matu talolongeng, hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Makanya, makkedai Anre Gurutta Ibnu Athaillah, salah satu sufi yang tarekatnya Asyadziliyah, beliau mengungkapkan satu ungkapan yang sangat luar biasa. Makkeda, bagaimana engkau, bagaimana Anda menginginkan sesuatu yang sangat luar biasa, sedangkan Anda, idi naseng, depa yulle salewi dorakata ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Jadi, jangan sampai naseng maladde tellau agagae, nekiya engka mupi dorakai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pernah berpikir, makkeda nawerekka Puangnge, nekiya engka mupi dorakai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya salah satu ulama besar, beliau mengungkapkan, beliau mengutip dalam satu hadis qudsi, iyanaritu Anre Gurutta Imam Asy-Sya'rawi. Imam Anre Gurutta Mutawalli Asy-Sya'rawi, beliau mengemukakan bahwa, dalam hadis qudsi dikatakan, "Wa khalaqtul," upancaji, naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, upancaji sininna sewa-sewae, li ajalika, nasaba engkangemmu. Aga bettuanna? Segala sesuatu di luar daripada diri kita memang diciptakan untuk kita. Napancajikaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk idi rupa tauwe. Contohnya umpamanya pakaian, fasilitas, segala fasilitas itu memang diciptakan untuk kita. Ya, di luar daripada watakkaleta, memang diciptakan untuk kita. Nah, dia lanjutkan, beliau lanjutkan, "Wa khalaqtuka," dan jangan lupa bahwa Anda diciptakan, idi napancajiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, li ajali, untuk massompa ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Jangan karena kemewahan dunia, jangan karena apa yang diciptakan Allah untuk kita, untuk kita menikmati, engka lawaiki, menghalangi kita beribadah ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, marilah kita senantiasa mengisi waktu-waktu kita untuk senantiasa engka ipake. Iya, engka ipake untuk senantiasa mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, nasaba orang yang rugi dan sangat rugi, iyanaritu narekko engkai, iye, iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napasibukki pole urusan-urusan yang tidak bermanfaat. Makkeda Anre Gurutta Imam Al-Ghazali, termasuk orang yang sangat rugi, tau engkai falowi watakkalena, aktivitasnya ke hal yang tidak berfaedah. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang senantiasa engkaki pakkeguna iro wettutta, sehingga untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkaki tuli makkasiwiang. Nasaba makkedai anre gurutta Al Ibnu Hajar Al Asqalani dalam kitabnya, iye, annal alamata, termasuk i tanra-tanra lolongeng pammase seddie ata narekko engkai makkasiwiang ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga fadukhulul jannah bifadlillahi, engkai mattama ri surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisababihi al-amalin salih, nassabari pakkasiwiang salehna, madecenna ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan bermanfaat. Adapun kekurangannya itu datangnya dari saya, dan saya mohon maaf yang sebesar-besarnya, karena al-insanu mahallul khata'i wan nisyan, yaitu rupa tau onronna pakkalupa nanre atassalang. Cukup sekian. Wabillahi taufiq wad da'wah wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.